Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hte kabu mung grai kabu ai hku re, Jawng ma dingsa, hpung hpaw ai 25 ning, gumhpraw Jubili rai nga, Jubili ngu gaw Jubilant rai nga, kabu ai, pyaw ai, yu yu hta jan nna Jubilant i, dai aten rai nga ai. Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun na matu ngai hpe ahkaw ahkang jaw ai, shaga ai, shalawm la ai majaw, nachying wa kabu ai hku re. Ya mayat Chyum laika hti mat wa, dai gaw, ni tsun ai, gara gara hti na nga, ndai gaw rawng nga, ndai yawng hti up nga. Rawng gaw, hpa baw tsun na, yawng dang tsun na e, nsin sin mat na. Mana sarama htu raw nang kaw tsun ai, shi moi na lam ni hpe tsun nga ai, gade ram arang bang kau ai, shanhte arang bang da lam ni hpe tsun ai loi li sha re. Ngai ndai gaw, 66 ning kaw wa hpaw ai hte rau jahkring hkring lung ai, njawng gaw, wora gaw, shan a yi gaw, kalang mai gaw, nta gaw sa tam yu n mu ya, gara de sa yu gaw, o, shata jan mai wa gaw, mam naw mu nga. E, moi na ni arang bang ai lam hpe tsun ai le i, ya dai ni gaw ndaram hpawng, ya yawng, ndai anhte jawng kaw na 3600 ram awng pru ai le gut hkai kaw na le. Rai yang, ngai tak ai wa mat ai gaw 600 mi n du kun? E, jang gaw, 3000 ram gaw, 3000 jan ram, e, naw nga hku rai nga. Dai ni ngai hpe e, ndai gaw mungga tsun na matu, nang gaw ga baw ai she, Hkristu hta ningja hpring ai hte amyu mungdan hpe gaw gap ga. Ga baw masum rawng ai ndai gaw, Hkristu hta gaw rai sai, anhte Hkristan ni rai nga ai. Hpa baw rawng ai e, ningja hpring ai, ningja rawng ai. Amyu da, nambat lahkawng, masum mungdan, gaw gap ga. Ya mayat, KBC ningbaw wa tsun sai. Hpa baw amyu, hpa baw mungdan, KBC hku na gaw, amyu langai ngai kaw mahta ai n re, mung masa langai ngai kaw mahta ai n re, asan sha shi tsun sai. Rawng a dai ni dang dep lu ai made le i, anhte a asak kaba ngai gaw 78 rai sai. 50 ning aten hkan ni mungga tsun yang manit 30 tsun ai. 60 ning jan ai aten hta 45 tsun ai. Ya 78 nga gade ang na kun n chye ai. Sara kaba gumhtoi shawng e lama shangun yang gaw, na yi hkum lahkawng kadun ai hku rai na re. Ya dai ni ngai ang ai le i. Nambat langai, ningja hpring ai, nang gaw atsawm sha ka da ai. Ningja hpring ai, ningja hpring ai gaw n-gun atsam rai nga ai. Kadai ni hpring a ta, gara kaw hpring a ta, kadai ni wa hpring lai wa sa ta? Ya anhte ni gaw hpring nga a kun, yawm nga a kun, ndai ni tsun na lam nga ai. Ya ndai ni garai n tsun yang, dai ni na mabyin hpe tsun na, dai ni na anhte a mungdan mabyin, kadai galaw ai rai ta, kaning rai nna byin ai ta, anhte shara hkat ai lam ni grai nga ai, dai wa a majaw, wora wa a majaw, ya moi ndai yu wa yang, galoi mung mai lai ai a, ya chyawm gaw 10,000 du hkra nga, ma ni hkan 6000 kaw pat ai nga, ndai ni kadai shabyin ai rai ta? Chyum laika kaw rawng ai yaw, dai hpe hti na. Hkawhkam Labau laika daw kaba 15. Ndai gaw, shaloi Karai Kasang a Wenyi gaw Oded a kasha Azaria ntsa e du nna, shi gaw Asa hpe tau la na pru let, Asa e, Yuda hte Benjamin masha nlang hte e, nye a ga madat mara mu. Nanhte gaw Yehowa hpang maga nga ai hte yang, shi gaw nanhte hte rau rai nga ai. Nanhte shi hpe tam yang, mu na mu ai. Shi hpe kau da yang, shi nanhte hpe mung kau da na re. Ya ndai gaw ahkyak e yaw, ya nhtoi na na wa, Israela amyu hta nambat langai, tengman ai Karai Kasang n nga ai. Nambat lahkawng, sharin achyin chye ai hkinjawng mung n nga ai. Nambat masum, jep ai tara mung n nga ai. Rai timung, nanhte ru yak hkrum let, Israela Karai Kasang Yehowa hpang de kayin tam wa yang, shanhte shi hpe mu mu ai. Dai aten hte yang, shang wa, pru wa ai wa a matu ngwipyaw shara n nga ai. Mungdan masha ni mahkra a ntsa e shoi hpa shoi rang kaba hkrai rai nga ai. Karai Kasang gaw tsinyam tsindam amyu myu hte shanhte hpe sharu shatsang ai majaw, amyu mi hte amyu mi, mare mi hte mare mi, shada da gasat agrawp hkat nga ma ai. Nang chyawm gaw n-gun ta ting nga u, nanhte a lata n-gun hkum shayawm myit, nanhte hkan galaw ai hte maren shabrai lu la na marin dai. Dai ni, mung masa hku nna mung, lam amyu myu hku nna, shoi hpa shoi rang chyum ai aten re. Shada hkrit hkat ra ai aten re. Nang kaw tsun nga ai, lai wa lai sa pyi hkrai yak ai da, mare ngai hte ngai mung adawt hkat ai, shoi hpa shoi rang kyip rai nga ai. Kadai shabyin ai? Karai Kasang shabyin ai re ai. Karai Kasang e galaw ai re ai. Hpa majaw, mung masha ni Karai Kasang hte hka mat wa ai. Ya nang kaw tsun ai, n nga ai masum nang kaw ka da ai. Langai hpa baw, tengman ai Karai Kasang n nga ai. Karai Kasang n nga ai n rai. Tengman ai Karai Kasang hpe tengman ai hku nawku ai kamsham ai masha n nga mat ai. Htaw kaga de kam ai, ja gumhpraw de mahtang she sa mat, arawng aya de mahtang she sa mat, kaga de chyu sa, Hpara shaje ngu gaw, Hpara shaje ngu gaw kaga, Hpara sumla ni hpe naw ai sha n re yaw, Karai Kasang hta lai nna kaga mahkra hpe nambat dat wa, dai ni yawng mahkra shaje re ai. Dai hte hkrai rai mat wa ai. Dai majaw Karai Kasang nang kaw tsun nga ai, tengman ai Karai Kasang n nga ai. N-gup sha tsun ai, Karai Kasang hpe nawku ai masha n nga mat ai. Nambat lahkawng, sharin achyin chye ai hkinjawng mung n nga ai. Sharin achyin chye hpung sara hpe ngu rai nga, dai ni gaw. Hpa majaw anhte gaw Lewi matut ai. Rubin, Simun, Lewi, Yuda, 12 kaw na mala rai nga. Yuda kasha she, Yuda kashu, 30 she, Aron amyu ni re gaw, Yuda amyu ni anhte re. Yuda kaw she Kohat, Kohat a kasha she Amram, rawang zawn zawn nga i Amram. Amram a kasha she Mawshe yan Arun re gaw. Dai hkinjawng amyu ni n nga mat ai n re, grai law ai, grai law ai, grai law ai sa. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe n sharin ai, kaga lam she tsun ai, kaga lam she, shanhte a kan bau bungli lam she tsun. Ndai hku nna, hkinjawng galaw gaw, grai la sa wa marit, hpa baw rai ta, shanhte myit yu nna, shanhte dumsu shan sha mi jang, dumsu la sa wa rit, sagu shan sha mi jang, sagu la sa wa rit, amyu myu dai hku nna galaw. Karai Kasang a mungga hpe atsawm sha sharin ya ai masha n nga mat ai, hkinjawng ni n nga mat ai. Ya dai ni, anhte buga hpung hkan e dai baw byin ai. Chyum laika sharin aten, maning KBC kaw na shangun shaga sai, dai ning chyum jawng na ngai mashaga ga, shi daw buga sara wa sharin na n tsun ai. E, n re law, ginwang kaw nang shaga ga, hpang shaning ale hte ale, ale hte ale. Ndai hku dan byin mat ai, dai n nga ai da. Nambat masum, nang gaw tengman ai tara, nambat masum ngu na hta, jep ai tara, dai hkum di, dai hkum di, wora hpe galaw ga hpa ngu, dai ni mung n nga mat sai da. Upade n nga mat ai. Ya dai ni dai hku byin taw nga, lama mi chyam jawng, gara kaw sa tsun na, gara kaw sa shawk na, ndai ni mahkra, shoi hpa shoi rang, kadai shabyin ai, Karai Kasang shabyin ai re. Mungkan e byin ai mahkra Karai Kasang a lawt ai hpa mung n nga. Dai ni anhte wora wa madi tsun, ndai ning ai madi tsun re. Dai ni anhte a myit anhte a hpung lam, anhte gun hpai ai magam bungli, ndai ni hpe myit yu na aten re. Chyum laika hpe atsawm ajin ayang hti nna, dai kaw na hpe mungga tsun dan ai n nga mat wa ai. Tingnang tsun mayu ai hpe, Chyum laika e mahtang tingnang a mungga hpe madi shadaw nna tsun mayu ai, ndai baw ni law mat wa ai. Ndai lam ni hpe tsun nga re. Ning re ai ten hta dai ni na ga baw, grai nhtang wa ga. Ningja hpring ai, kadai hpe nga a ta? Samuela, daw kaba 9 de daw kaji 10, rawng nga daw kaji kaba 16 kaw, shaloi Yehowa a Wenyi Shawlu ntsa e atsi du nna, nang shanhte hte rau myihtoi htoi na hte, nang laklai na rin dai. Samuela e Shawlu hpe ya dang ya, Karai Kasang e dang ya rai sai. Shaloi myihtoi htoi wa shi, laklai ai masha tai mat wa, n-gun atsam hte hpring ai, Karai Kasang a Wenyi, Karai Kasang a Wenyi shang ai masha, Karai Kasang hpe kamsham shing jang, dai kaw n-gun atsam rawng ai, dai kaw ningja hpring ai. 16, 14 hta, ya Yehowa a Wenyi Shawlu kaw na pru mat wa ai rai nna, Yehowa kaw na n hkru ai nat shi hpe shatsang tsang rai nga ai. Yehowa Wenyi Shawlu kaw du ai shaloi, grai atsam rawng ai, shi hkawhkam re. Rai timung, Karai Kasang ngu ai hku n rai mat wa sai re ai majaw, shi kaw na Wenyi hpe shaw la kau ai da, dawm la kau ai. Shaloi hpa baw shang wa ta? Dai shara kaw kaman n nga ai. Nat nang kaw rawng ai yaw, n hkru ai, Yehowa kaw na n hkru ai nat shi hpe shatsang tsang di wu ai. N hkru ai nat, anhte gaw nat chyu na, Yehowa kaw na, Karai Kasang kaw na du ai. Atsam n rawng mat sai. Karai Kasang a Wenyi pru mat jang, dai wa hpa n mai mat ai. Shi tsun ai ga ni majoi hte ram mat sai. Lachyum n pru mat sai. Chyum laika kaw rawng nga ai. 1 Samuela 16, 13, Samuela mung shi a namman tau la nna, kahpu ni a hpawng ka-ang e shi hpe namman chya ya wu ai. Dai shani kaw nna Yehowa a Wenyi Dawi a ntsa e adung nga ai. Dawi hpa majaw n-gun atsam rawng ai? Kaning re ai wa re ai, anhte yawng Chyum laika chye sai. Hpa majaw rai ta? Karai Kasang a Wenyi shi kaw nga sai. Dai majaw ningja hpring ai, atsam rawng ai, tai wa ai. Ga shaka ningnan daw de, sape ni ningja hpring ai, n-gun atsam rawng ai, hpa majaw rai ta? Chyoi pra ai Wenyi a majaw rai nga ai. Kasa laika 1, 4:15 kaw, shing rai rau hpawng nga yang, shi shanhte hpe Yerusalem kaw na n pru ai sha, nanhte ngai kaw na na la ai Wa a ga ndat hpe a la nga mu. Ga ndat dai gaw, Yawhan gaw hka hta e baptisma jaw ya ai, nanhte chyawm gaw nhtoi gade n na yang, Chyoi pra ai Wenyi hta baptisma hkam la na marin dai. Sape ni n-gun n rawng ai yaw, Yesu she hpang hkan nang ai, sharin la ai, n-gun n rawng ai. Rai timung, ya ndai gaw tsun ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi, nanhte hka hta hkalup hkam ai Yawhan a n re, Chyoi pra ai Wenyi hta nanhte hkalup hkam na, n-gun atsam hpring wa na, Kasa laika 1:8 hta, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai wa na re. Karai Kasang a sakse ni. Chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau re i? Karai Kasang a Wenyi nang kaw re i, ngai kaw re i? Chyum jawng sha awng da ai, tara hkaw sara galaw ai, hpung up sara galaw ai, Chyoi pra ai Karai Kasang a Wenyi rau re i? Chyoi pra ai Wenyi anhte kaw rai yang, ndai masha 3000 jan, 3000, 600 jan awng sai. Ndai kaw rai yang gade n-gun rawng na. 1 Hkawhkam 18, 22 i, bai Elia gaw mung masha ni hpe Yehowa a ninghtoi ngu na gaw, ngai chyu sha nga ni ai, Baala myihtoi ni mahtang 450 ting rai nga ma ai. Bala 450. Yehowa a masha, Yehowa shi hte rau wenyi nga ai gaw langai sha re ai. Anhte yawng chye shingjawng hkat ai, shi dang ai, wora ni yawng sum mat sai. Quantity law ai kaw n hkan ai. Chyoi pra ai Wenyi rawng nna Karai Kasang e jai lang hkrum ai langai mi rai yang, htu 450 tup mat wa. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a Wenyi, Chyoi pra ai Wenyi, ndai Chyum jawng gaw, dai hte maren na alumni ni gaw nga ai rai yang, gade n-gun rawng na. Chyum laika hta ndai hku na rawng nga ai. Dai majaw, ningja hpring ai, Karai Kasang a Wenyi, Karai Kasang e jahpaw ya ai. Chyum laika hpe majoi hti nna degree hte n chye lu yaw, degree gaw academic hte re ai. Karai Kasang e myi jahpaw ya ai, Wenyi dai kaw rai sa i ga jang, myi jahpaw ya ai. Chyum jawng n lung ai ni kaw Karai Kasang kaw kamsham jang, myi jahpaw ya ai, grai grai chye ai. Dai gaw anhte lawm sai i? Nambat lahkawng, amyu. Hpa baw amyu? Dai ni, ya amyu a lam tsun, tsun, tsun dan na ga law hkat sai, amyu lam tsun jang grai ga law hkat ai. Hpa baw amyu? Hpa baw amyu hpe gaw gap na? Anhte gaw Karai Kasang a magam gun ni re ai. Chyum laika gaw kaning nga yang, Karai Kasang a amyu, dai hku hte rawng ai yaw. Lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw, Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw, chyeju hkam la lu manit dai. Karai Kasang hpe garai n kam ai ni, Karai Kasang a amyu gaw n lawm ai. Anhte moi n lawm ai da, ndai. Laika poi, jaw 100 ning kaw ga baw re. Ndai 1 Petru 2:9 hte 10. Ya gaw, hpa baw amyu e nga, Karai Kasang a amyu tai wa sai. Ya mungkan gaw Hkristan ni wan 2000 jan re yaw. Dai gaw lawm manit dai da, nanhte Kachin sa amyu ni. Nanhte dai gaw lawm sai. Dai majaw, hpa baw amyu a lam anhte dai ni tsun na. Grau nna anhte Wunpawng sha ni tsun hta, tsun hta nga jang, Lawng Wa, Lachik, Zaiwa, Jinghpaw, dai amyu dai hku htau wa sai gaw, ga law na lam sha. Sara Gumsoi Shawng ngai hpe wa tsun dan ai, nta gaw, ndai amyu sha lam nau n tsun ga, hpa majaw n tsun ai. Dai tsun jang, bawnu paruk, paruk, paruk nga, nang de ngoi wa da. Ngai gaw n na ai, ting shi gaw na nga, bawnu paruk ai. Nga, dai majaw, ning ning di yu ting paruk ai n na, shi gaw na da. Mung masa lam ma n mai tsun ai da, ndai paruk nna. Na bawnu paruk ai, paruk ai nga, ngai ga, ngai ga nga yu nga, paruk gaw n paruk ai rai timung, dai hku ni byin ai. Dai majaw ngai tsun ai, anhte Jinghpaw nga kaw mung n mai hkrum ai, Wunpawng nga kaw grau n mai hkrum, rai ting, gara kaw hkrum a ta, langai mi kaw nga ai. Ndai lam tsun jang, un, un nga jaw, Wunpawng kaw gaw hkrum ai e. Dai kaw gaw un, un nga shada jaw, ku un hkat ai. Dai majaw amyu ngu ai, hpa baw amyu gaw gap na dai ni anhte? Anhte Hkristan ni hpe, Karai Kasang hpe kamsham ai ni hpe gaw, Karai Kasang a amyu re yaw anhte. Karai Kasang a amyu. Abraham hpe lata ai gaw, anhte yawng galoi hkaw hkaw re ai. Langai, amyu kaba shatai na, lahkawng, amying hpe galu kaba shangun na, nang hpe shaman ai wa hpe shaman na, dagam ai wa hpe dagam na, na a marang e ga ntsa na amyu shagu gumring gumrat rai na, ndai daw kaba 17 kaw bai re sai 3 hte 4 kaw, nang gaw masha amyu law law a kawa rai na rin dai. Nachying mayat maya shangun na, mayat maya pyi, laning mi langai ngai hpin de yaw marun ni law, nachying ngu gaw, n ma chyai. Nang hta nna masha amyu myu shatai na, nang hta nna hkawhkam, hkaw seng, pru shajang na mara ai. Mi shi gaw Abram re. Abram ngu gaw dai Yuda amyu ni a kawa rai nga, shagrau shatsaw wa ningbaw rai nga. Yuda amyu ni Israel, Israel garai n re, Yuda amyu ni. Ya mying lai ya sai, Abraham. Anhte Lisu gaw Abalaha nga ai, Abraham. Amyu yawng a kawa tai na. Dai ni anhte amyu ni hpung masha ni yaw hpung hpa baw i nga, anhte amyu, Ningchinghpaw amyu, Lawng Wa, dai hte maren na Lahtaw, Marip amyu, dai kaw wa anhte jung lu. Karai Kasang anhte hpe dai kaw hkum jung nga, amyu baw law law a kawa tai. Law law kau sa mu, law law hpe e zunlum la mu, Karai Kasang hpe garai n chye ni hpe shalawm la mu, dai de tsun mu. Karai Kasang a amyu mahtang anhte tai ra ai, Chyum laika gaw ndai hku rawng nga ai. Dai rai nna, makam masham hte seng ai ni gaw, kamsham ai myit rawng ai Abraham hte rau gumring gumrat hkrum lu na mara ai. Galati 3:29 gaw, Inglik hku gaw grai shing hkra rawng ai. Dai rai nna, makam masham Karai Kasang Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni mahkra dai hku rai jang, gumring gumrat, masha law law a kawa, anhte tai na re ai, kanu, anhte tai na re ai. Ndai hku na, Karai Kasang a amyu kaw mahtang shang lawm mu, hkum kaji nga le, kaji ai de tsun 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 rai na gaw, mungkan de n pru tsun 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 kaji wa na, kaba ai de, anhte hpe kaba shangun ai, Karai Kasang a amyu kaw anhte shang lawm na, dai hpe anhte gaw gap lu ai. Masum, mungdan gaw gap na, gara mungdan, Jinghpaw mungdan i, Myen mungdan i, hpa baw mungdan hpe gaw gap na, Chyum laika gaw, Karai Kasang a mungdan gaw gap na, the kingdom of God, Karai Kasang a mungdan, the kingdom of heaven, sumsing lamu a mungdan hpe nang mungkan ga e gaw gap na, in the midst, nanhte a ka-ang kaw rai nga ai da, Yesu anhte a ka-ang kaw re ai lam tsun nga ai. Dai majaw mungkan a ndai mungdan, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap na, nanhte chyawm gaw, nsin kata de nna, shi a mauhpa nhtoi hte nanhte hpe shaga bang wa ai a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, ni tsun sai, lata la ai amyu hpa baw baw wa grai rawng ai. Nsin kata kaw na nhtoi hte woi wa, anhte hpe nhtoi hte woi wa sai. Ndai wa a lam hpe shabrawng dat na, ra, mungkan ting hpa baw e tsun ai. Kabu gara shiga hpe htawn tsun na, sasana sha na, Sara kaba Lyon ni, Robert ni, Hanson ni, htaw, shanhte gaw mungdan kaw grai pyaw na nga nga. Rai timung, shanhte hpe mung nsin kaw na nhtoi de woi wa, dai nhtoi hpe shabrawng dat na matu, bai woi jat na matu, anhte kaw sa ai. Laika galaw ya ai, Chyum laika galaw ya ai, ya, mahkawn hpuk hkan grai rawng ai le, dai lam tsun ga nga n htum hka yan re. Anhte hpe dai hku na mi, woi shabrawng dat ai. Dai ni anhte Karai Kasang a masha ni tai sai, Karai Kasang a mungdan gaw gap ai gaw, anhte mung shang lawm nga na. Sasana galaw ai gaw, kaga ni hpe anhte hkaw tsun ai, ya anhte gaw grai sa wa, sa pyi n ra le, Myen ni lawu ka de na ding dung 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 dung, dai ni hpe anhte sasana galaw na, anhte lit rai nga ai. Moi anhte nawku jawng ni n nga gaw, nawku jawng ngu anhte n lu ai, Htingnu ngu mu ba n mu yu. Rai timung, sasana sara ni du sai, Hkristan ni rai wa sai, kai kai kai, nawku jawng langai gaw gap ga, hpa baw galaw na. Manmaw kaw re majaw, Manmaw kaw shawng gap ga, Sara kaba Robert hpe myit dum ai hku shi mying hte galaw ga, Robert, kadai woi na, kadai n chye woi, kadai n chye galaw, lat tamang n chye, payan mung anhte n chye. Kadai chye, Sara Zinwa Ga, shi woi galaw ai. Lisu la wa re yaw, Sara Zinwa Ga jawng sara, hpung sara, de hpang e hpa baw le, dai sha n re, Gut Hkai Chyum Jawng, ndai gaw garai n nga, Gut Hkai Chyum Jawng gaw, gai, dai gaw nawku Htingnu langai gaw gap ga, kadai sa woi wan ai, Sara Zinwa Ga. De hpang e 1954 ning gaw, Dingshawn shang ai Manhkring, wora yawng slap ashe chya kaw nna mashe re, wora nlung re, kadai gaw gap ai, kadai woi ai, Sara Zinwa Ga. Lisu sara ni anhte hpe grai woi wa sai. Tsun mayu gaw le, kaga ni mung grai nga, Shit Sa Yin ni, Sara Adi Htawma, Sara Zaw Ta ni, Sara Yi Pa Hpu ni, Sara Hkaw Wu ni, Sara Awu nga tam ai ni, Sara Luhki Yu nga ni, Sara ndai, Sara Hkaw Sau ni, Sara Yaw Ying ni, Luhki Yu tabe ni rai nga. Ngai Sara Adi Htawma tabe re. Ngu mayu gaw, nhtoi htoi wa, dai majaw masha yawng hpe tsun dan, grai arang bang sai dai ni. Anhte hpe Karai Kasang a mungdan, ndai anhte mungdan gaw, anhte masha ni kaw gaw gap ai. Dai hku nna shakut lai wa masai. Hkristu hta rawng ai myit nan nanhte hta rawng nga mu. Hti sai, mana sarama htu raw mung, nang kaw hti sai. Hkristu hta rawng ai hpa baw, Hkristu hpa baw shangun ai. Mungkan ting, ya mi tsun sai i, mungkan chyam hkra, the Great Commission, pru sa mu, dai ni anhte nawku jawng de sa ai ni hpe sha hkaw ai. Anhte pru sa ra ai. Hkaw ra, tsun ra, sasana galaw ra, ya Gala mung de sa ai, Mowa mung de sa ai, jaw sai, rai timung Gala mung de anhte amyu ni masha 12,000 hta jan nna n nga. Anhte gaw grau law ai ni hpe sa ra, Mowa mung de gade nga kun, 5,000. O, atek grau hkye lang taw gade she law law. Dai jang sa ga, ra jang sa ga, ndai mungdan kata kaw shang wa nga ai, ndai ni hpe Karai Kasang a mungga hte shalawm la na, ndai, anhte gaw, ndai kadai shabyin ai ta, mi Chyum laika rawng ai, Karai Kasang shabyin ai re ai. Shoi hpa shoi rang ni hpa ni, jam jau jam hkau ya, dai ni anhte rai ga. Rai timung, nang gaw mi hti sai, nanhte gaw myit hkum daw da, ngai ning di timung, nanhte gaw shakut mu, dakring dalang shakut nga mu. Chyum laika gaw ndai hku rawng nga ai. Hkristu hta rawng ai myit, mana sarama nang kaw tsun sai, shagrit shanem ai, shagrit shanem let anhte shakut na. Ya mi, ningbaw wa tsun ai KBC a hkinghpawng, ya ngai loi loi mau wa ai. Ngai gaw htaw 65 ning kaw na, moi gaw KBC kasa hpawng ngu n nga, EC hkan e ram mi hkan nang ai le, ngai grai hkan nang ai. Sara mung, mi na ndep Sara Awng La kaw nang ai dep ai. KBC amu madu ni, ginwang amu madu hpa nga, anhte gaw sara hte gaw, Sara Awng La she ngu. Machyin na Sara Isak hte ngu, amu madu. Taw Sara Tawng Tsi. Ya gaw hpa baw byin wa ai, kaba bai bang wa sai. Sara kaba. Moi amu madu gaw, Sara Isak a amu madu, hpa na amu madu. Dai na na amu madu nga gaw shakap u le ngu, n shakap ra ai. Dai shakap sa nga jang, rung zawn wa, asuya ni zawn zawn, pa wa nga wa ai, zawn zawn rai wa, n shakap gwi ai, n tawn ai. Ya gaw kaba bai bang hkra, amu madu kaba, sara kaba, hpungup sara kaba, kaba wa she hkrai. Ngai ndai gaw, nang yang Chyum jawng gaw shawng wa she, ta wu hkan chyawng u nga i, lit hkam jawng up galaw nga, wa du sa. Sarama htu raw she ngai hpe sara kaba nga, ndai n tu ai kara ni, rawng, rawng, rawng. Ngai gaw chyip chye nga le. Sara na ngai, sara ngai hpe san ai, nanhte wa sara kaba nga, sarama htu raw wa sara, ngai hta 3 ning jau nna MIT kaw n pru ai. Ngai wa chyawm chyawm nga, n re, nang gaw hkam la u. Anhte hpe nga wa yang, anhte chyaw gaw n ngu na re. Nang gaw nang chyawng rai nga. Moi gaw le Kut Hkai Chyum jawng up sara Zau Yaw hpe jawng up re ai majaw, shi hpe ya sara kaba ngu. Ya gaw yawng, ya hpa baw bai byin wa ai, buga hpung gaw, hpungtau kaba. Hpungtau kaba. Dai gaw sara nkau mi yaw, buga hpung gaw bai shachyen ya ai le. Wora wa hpe shataw jang e, shi hpang shataw na ra nga, mai buga hpung ngai ma mu. Ndai gaw, anhte a amu madu kaba, amu madu a yang da kaba bang, wora wa bai hpang e bai shachyen da sha, ndai gaw anhte buga hpung a sagu rem wa kaba, ga, anhte gaw Yesu hpe she ngu gaw sagu rem wa kaba, ya ndai hku byin. Amu madu, amu madu kaba, kaba de chyu chyu rawt hta wa jang she, anhte a makam masham de seng e, KBC hkringhtawng nga, ya hkringhtawng n rai sa, lajat la she ra nga, anhte. Ya hpung up hking nga, pinaw nga wa yaw, dai ajang le, dai gaw, hkalup hpung ni gaw uniform n hpun ai yaw, hking n nga. Mungkan hkalup hpung sa mu, kadai hking n nga. Ndai gaw mung shut ai aten hta, dai MDC gaw anhte KBC sara ni grai tsun ai. Oh, manang ni gaw palawng hpraw hpun nna, git kaw lai wa yang, jau jau hpaw ya ai. Anhte ni gaw sa wa yang, hek au, ya! Hpa baw rai gaw, la ge, hpung sara rai nngai raw, na male bu, bai ma lai. Grai yak ai. Paw ta soi kaw mung lawm wa ai. Grai yak ai. Le gut hkai gaw, sara langai paw ta soi kaw lawm mat wa ai ra. Dai wa bai bai hkye na matu sa tsun ai ra, dai loi Sarama Nang Yun, pati ukkahta rai nga. Shi atsawm sha hpyen du wa tsun ai, anhte sara daba e, sara daw lawm mat wa sai. Kalang ta, dai paw ta gaw, dai sara kaba hpe dat mu. Amying jaw dat. Hkan tam ai ra, mashi bu mapa bu ngu da. Ya san pa de nga, mapa bu. Chyum san hte gaw marawn nna, nang wa hpung sara lawm ai i ngu, ngai me, rawt wa da. Kara mung sut sut hpa, sara ngu na zawn mung. Dai majaw Sarama Nang Yun, nanhte hpung sara ni bu hpun ai sha gaw hkrak gaw di mu, kara sha gaw masit mu. Yawng hpa, rai timung, anhte gaw hpa baw bai tsun ai i? N re ai, dai anhte hkalup hpung sara ni dai hku rai sai. Hpa majaw, Yesu hpe sa rim la ai shana, Yuda Iskariut sa pup ai. Pup ai shi sai jaw ai rai nga. Yesu bu hpun ai hte, sape ni hte, kaga ni maren sha, Yesu maren sha, n chye lata ai, rim na. Dai majaw sa pup ra. Dai majaw anhte hkalup hpung ni gaw e, yawng Yesu hte maren, maren sha nga ngang byin wa re ngu nna, tsam mari tsun shapyaw ra. Dai MDC gaw jahpawng hpawng sai, dai shaloi ngai sara nnan rai wa sai yaw. Bawng sai gaw, bawng, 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 rai, mai sa ra lama mi gaw hpun ga, hpa baw hpun na. Dai mung yap, amye n re yaw, hpa baw hpun na. Shana de 5000, 6000 shat sha aten gaw du wa, kawsi, sara ta di ni he, dai, jawng yu palawng hpe la. Ndai gaw gara hku nga, de shingdu de na mu pyi mu a, rai sai, rai sai, rai sai, shat sha mayu sai gaw, rai sai, hpa de ting lama mi gaw, rai sai. Mi gaw ahpraw di ga ngu ai. Ahpraw di ga ngu she, marai kai makan koi ai hkam ya. Anhte gaw da, manang ni tawn, anhte gaw madu jan kasha lu ai re majaw, ma ni bai sa, dai kaw bai sa, kambat nyep bai aja, dai hte poi daw jaw da, matin yaw nga, dai mung bai pe mat sa. Atsit ngu yang mung pe gara gaw, jahtum e dai shat sha ni wa hpa n chye na jang, dai hpun, dai mung, KBC kaw na sara langai bai kan koi ai. Dai gaw hpang hkrat mat sai, hpa majaw, e da ji but pyi ma, shana da, wa mang makoi hpun sa, nam de he re da. Bai wa, shinggan bai pru mayu rai, nam de bai shang. Dai kawn bai pru wa, anhte gaw jau gawng ma, grai law ai da, dai ni yu tsun nna, sanat hte htyam rai yang n loi ai, bai rau wa sa. Dai gaw bai tsun sai, dai gaw hkum di le, manang ni hte rau hkawm hpun le, dai hte n ra ai gaw, mahau gu, kamai kaw na hpung up wa ya, hpa baw tsun ai. Dai hpun na da mang makoi, shana mang makoi kau sai da. Shana nta gaw, i, shalan shabran akyu hpyi nga, dai hpun na sa wa, chyinghka hpawk dai mu hte, bai kajawng rai na rai nga nga. Ya dai nang gaw bai gumbat wa ai lo hpang e, ya ya le. Dai gara kaw na lama myu ga ga nga, ndai jawng kaw. Dai jawng kaw na, ndai jawng kaw gumbat jang she, naw na hpe, htaw de bai wan gumbat. Ngai mung gumbat jang yawng gumbat wa na, ya dai hku byin wa. Wudang mung de lagaw de. Dai hpe nang ntsa de shakap ga, lagaw de gaw n mai ai. Dai kaw sara langai mi, lagaw kaw nan rai ra. Hpa tsun ai. Kabu gara shiga htawn tsun ai ni a sat lagaw ni gaw gade wa tsawm htap nga hka. De, lagaw kaw na rai ra. Lagaw kaw na, lagaw kaw lawm jang gaw ndai ni yawng lawm sai ra. Chyum laika hte hkrak law. Ya gara hku dan na nang de lung wa kun ngai n chye, ya nang de bai rai sai. Ya dai wa she hpung up hking bai rai sai lu. Hpung wa ya dang ya hte dai wa gaw hpung up hking n re, ndai mung shut ai dan na anhte tsun ai majaw. Dai kaw na anhte galaw hpe dabaw chya nna she Myen ni kaga ning bai galaw, ya Myen mung ting dai bai rai sai. Rai nna she sara lamat la na yang she dai hte dem da. Yak dai hku di byin wa. Tsun mayu gaw, anhte a hkringhtawng, anhte n hpun ai n nga ai. Dan jau sara kaba ni, sara kaba shawng ni a san yu mu, moi n nga ai. Kaga mungdan de ma n nga ai. Ndai ni hpe anhte myit dum re i, Yesu hta rawng ai myit hte anhte jawm galaw na matu le, shagrit shanem rai nna, ngai hpe she ning re i, Myen mung ting na ndai MBC Sunday kaw she, Sara Yuda Tana gaw hkaw shangun ai e, tara hkaw. Shaloi gaw, atezit ngai hti ra sai, Sara Yuda Tana hti. Hpa baw mu lu ai e? Sara Yuda Tana lam hpe ka ai. Hpang e dai jan hte ngai hkrup sai America gaw. Shi hpa tsun ai e, document n nga ai. Sara Yuda Tana, India kaw nna jaw ai, Myen mungkan na bayin hkan ni jaw ai, taw shi lung wa ai jawng kaw nna shi hpe di di jaw ai kaga tam n mu ai. Yawng shi hpyawk wa shamat kau ai, n tawn da. Ya nang gaw ka ai gaw hpa majaw ka, kaga ni shi manang ni hte hkan san nna ka ai she re. Let mayun htawng gaw shi gade ram jau jau ai nhtang hku noi tawn da ai. Grai rai na jam jau kaning re, shata gade kaning re ngu, masha ni wa masha ni shi hte rau re ni kaw na tsun dan dan ka bang ai she re. Document langai mung n tawn da. Hpa majaw, shi hpe di di degree jaw ai, shi n hkap la ai. Myen mung gaw sasana galaw Yesu a lam tsaw, Myen mung masha ni Karai Kasang hpe chye wa nna, Karai Kasang Yesu a lam tsaw wa na matu she re. Ngai wa dai ni hpe la dan dung ai, dai ni hpe shadan, ngai tsaw na rai nga ai, nye mying tsaw na rai nga ai, ngai tsaw na matu n re. Langai mi mung shi yak hkak ai lam hpa n nga, hpa n tsun ai, n tawn da. Myen mung kaw na America kalang mi wa shi, nambat masum ngu na num gaw dai kaw na bai lu la ai. Num lahkawng si mat sai le, matsan mayan yan wa. Mung masha ni gaw, American masha ni gaw, kai, Sara Yuda Tana gade jam jau ai kaw, htawng rawng ai kaw, gade kaning re kaw, hkaw ai, kaning re dai tsun na myit mada, langai mi mung n tsun ai. Yesu wudang ntsa kaw si hkam ai lam, hkye hkrang la lam dai, mung masha ni myit n-gun pyi n lu ai. Ai, shi lam hkawm ai kaw, num ai mahte mahte hkrum ka-ang. Shi gaw asak 50 tsap ra gaw 29. Shi ten dai jan ram she shi e san chyu san, san chyu san, yang hte gara kaw nna hpa ngu nna pa tsun ai. Kai, shi gaw dai Adoniram Judson a lam grai hti nga ai jan wa masha rai. Ran hte Myen mung gaw Judson nga jang ya, Myen mung gaw Judson ngu ai nga ai, sasana hta e, ngai dai gaw rai nngai, tsun ai. Gaw, dai jan rau ra dan myit lawm bang wa nna she, ya, madu jan lahkawng mung si mat sai gaw, shi gaw myit yu, myit yu ran she, myit lawm bang wa nna, ngai hkan na, nang kaw hkan na, nanhte a sasana labau hpe ngai ka na, madu jan lahkawng a lam ngai ka na, gara hku hkan na, gara hku machye hkan na, nang ngai hpe hkap la jang, ngai hpe la rit le, yu. Asak 58 re hpe ndai 29 ning re shing rai tsun yang, kadai wa nang dang na? Mai e. Shi ka da ai, dai jan ka da ai kaw na loi mi lawm, loi mi dai ram sha re. Sara Yuda Tana hpa shi a lam langai mung n tawn da. Shi a, ngai dai kaw n kaya mat wa, ngai wa, Chyum jawng kaw na lamat ni, hpa kaw hpa ni, yawng ting sai ngai, yawng ting nta ting na, yan yan nta sa yaw langai mung n nga, ngai kaya mat wa. Anhte gaw alu gade bang ai dai mung kap da, kumhpa la, nai hku n la lu, dap kungtem na hte, ya pru wa ai le gaw, myit bai nhkyeng taw, ngu mayu gaw, ya ndai la na ni, dai hku di mu, kabai kau mu, ngu n re yaw, mabyin hpe tsun ai. Ngai gaw kaya mat wa ai. Ngu mayu gaw, dai hku nna, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta galu kaba rawt wa na, KBC a 50 ning na, komiti hpaw nna, ngai matsing ai ram nga Sara Htaw She Lum Tau, dai yawng myit hkrum nna, ya nang gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga tsun nga yang nga, n lawm sai lu. Hkristu ngu ai baw hte kaba rawt wa na, gara hku kaba rawt wa na, tsawra ai myit hte tengman ai ngu ai, tengman ai ngu ai, Yesu hpe ngu ai. Shi a lam hpe n tsun yang, shi a lam n hkaw tsun yang, ya dai ni anhte gaw tengman ai, tengman ai maga tsap ra, tengman ai maga tsap ra, mung tengman n re. Mung masha, mung masa hku nna tengman ai ngu n nga. Ya, Russia, Ukraine majan byin ai. Ukraine ni yawng Hkristan re, Orthodox. Russia ni Hkristian re, Putin wan Hkristian re, yu, gara tengman ai. Tengman ai ngu gaw Yesu hpe tsun ai. Yesu a lam hpe tsun nga yang, sasana galaw nga yang, anhte gaw lam shagu hta kaba rawt wa na, dai ni, Chyum jawng dai kaw lawm ai. Ndai kaw na pru ai ni hkaw tsun ai, hkaw tsun ai. Ai gaw n law shi yaw, ya, kaga amyu ni gaw anhte law law hkaw ra ai. Dai gaw, ndai ram galu kaba wa ai, dai majaw, kabu ai, mana sarama tsun sai, anhte Chyum jawng, gaw gap ai lam ni hpoi, ndai de moi, ndai de yawng nam chyip she re re. Wora maga de nkau mi, wora maga de tai pu gap kau ai, dai grau, gap ra majaw gap ai, mawdaw lam de, hpa majaw, dai gaw dagu daw pya zat ngu mi nga ai. Ya, shawng na ni matsing na re ai. Dagu daw pya zat nau tsun jang gaw, dai de lama mi di ra ngu nna, wora de shawng ga. Ya dai ni gaw, ngai BTh nan hpaw le tsun ai jawng ma ni hpe, ya nanhte maigan de jawng lung na na, hpaji kaba sharin nna, moi na sasana sara ni hta pyi grau rai nna wa hkaw na re, mani ai ngai hpe. Wora Mint Building hta woi hkyen ai, num, jawng ma num nkau mi, dai mi hpaji grai chye ai, yin ma hpanat din sai gaw, shaloi gaw, wa ju kap ai daw n mai sa sai gaw, kai kai nanhte nang de wa hkyen, dai gaw nta kaba gap na re ai, n kam ai, ya kap sai. Mauhpa Karai Kasang anhte hpe shalawt dat ai, grau shadaw ai. Hkristu ngu ai baw hta. Ya dai ni, ngai America kaw nga ai yaw, ngai hti yu ai rai, ga, PhD lung nga ai sumpum mi re. Ya music PhD Myu Awng Ya hte ngut sai, nau na sara re. Dabang Zawng Hkawng PhD, Library Science. Hka, mungkan shara shagu na dak kasu kaba ni gaw, librarian gaw MA hte law ai. 100 gaw 99 MA re. Anhte PhD kadai n lu anhte lu. 2014, ngai Doctor Dai Hkawng hpe tsun ai. Mungkan ting kaw na, ndai Chyum jawng hte seng ai, nkau mi university nga ai, ranking nambat 14 re. Asia kaw nambat 1 re. Ndai hku na mi ranking du wa, ndai ni majoi mi byin wa n re, Hkristu a baw hta galu kaba wa. Ya PhD lung ai marai hkun ya lung nga, ya awng la na nang tsawm ra marai sai. Anhte manu shadan ra ai ni hpe. Ndai gaw mungkan level hku na, mungkan hku na htaw tsaw tum ai PhD a ntsa de degree n nga sai. Anhte nang kaw nga yang she, mying ga ga, ngai mahtam gaw mying ga ga ai tsun ai, moi na nye jawng ma ni rai. Maigan masha lama rai, American rai kun, British shan lama bai hpraw, dai na kuk palawng hte nektai sa yu, anhte gaw pyi she hkrit na, dai ni anhte hte rau nga ai. Anhte manu shadan nna shadaw ga, ndai ni majoi byin wa n re. Mungdan gaw gap ai, Karai Kasang a mungdan, sumsing mungdan, Karai Kasang mungdan, the kingdom of God, the kingdom of heaven, dai hpe, ndai gaw anhte gaw gap ai. Ya matut nna, dai re ai majaw, anhte Proverb, ga shagawp 29:18 hta, shingran ga n nga yang, mung masha ni gumlu gumlang rai ma ai. Where there is no vision, people perish. Shingran, vision n nga yang, da, mung masha ni yawng, mung masa galaw ai ni, hpyen la shang ai ni, hpung bungli galaw ai ni, nawku hpung ni, vision, shingran htaw Karai Kasang e jaw ai shingran n lu jang, yawng maru marang rai mat wa. Ndai gaw, Chyum dak kasu rai na re, 78 ning hta, sara kaba gumsoi bai jawng up n kam galaw ai, rai mi, hkyuk kau mayu grai nga ai. Rai timung, shi naw rai u ga, shawa masha dai hku nga ai majaw, dai kaw na, shi n-gun kalang mi bai lu la, shawa masha shi ngu gaw n-gun lu la yaw, rai na, Chyum dak kasu masing soi ai rai nga, vision. Dai gaw anhte ni gaw wa, ndai hkrang shapraw ai ni rai nga, dai ni Chyum dak kasu byin sai. Ya nang kaw na liberal arts, yu music ndai gaw bachelor lu ai. Htaw America gaw Chyum jawng kaba dik htum ai re yaw. kaba jahtum ai manga nga, dai kaw langai mi kaw Thomas la lu sai. Atsawm lu hkan ai gaw, qualified. Nang gaw na ya LTH lu da ai ni, English laika tsa atsawm sha shakut nna, awng jang, English awng jang, htaw de master mai lu ai, America kaw. Ndai ram anhte jawng level dai hku na mi, masha ni sawn ya ma ai. Ngai gaw shara shagu hkawm ai le i, dai majaw chye ai. Ya mung, dai re ai majaw, future anhte naw shakut ga. Ya ginwang amu madu ni, shara shagu kalang mi, ginwang KBC shingwang na, ginwang lahkawng kaw sha, nawng nang chyum chyawm kaw na pru ai n re, kaga yawng nang kaw na pru ai hkrai rai taw, yu kabu ai le, shakut nga ma ai. Dai majaw, dai ni, ning re ai aten hta, ya, kadun ai hku n chye tsun ai re ai majaw, ningja hpring ai Karai Kasang a wenyi hte galaw ga, amyu, Karai Kasang a amyu shalaw ga, mungdan, sasana hte Karai Kasang a mungdan mahtang gaw gap ga, kaga mungdan gaw gap yang hpyen mat ai. Moi Israel ni dai hku rai, myu tsaw myit nga manu mana ngan ai, Saduke Hparishe ni grai ngan ai sai. Nau hpyaw jang kalang ta, BC 63 kaw kalang, hpang e AD 70 kaw kalang, Karai Kasang e shabyin ai, yawng mungdan chyung pyi n nga mat ai, shaning 12 ni mungdan pyi shamat kau ai. Anhte dai kaw n lawm ga, Karai Kasang Yesu Hkristu a wudang mahtang jawm gun ga. Shing rai nga dan na, kasa Pawlu ni gaw ning hkaw tik tik, hkaw tik tik, dai ni hpe hkan zingri ai. Dai zingri hkrum ai ni mahtang, Karai Kasang a, Yesu a mungdan mahtang grin nna, dai ni anhte kaw du ai re. Anhte mung Hkristu a, Karai Kasang a mungdan hpe jawm gaw gap ga, ngu nna mi, amyu masum re ai hpe e, htawn tsun ai re law, yawng a ntsa Karai Kasang matut shaman ya nga u ga.